un pays a retenu son souffle pendant plus de 2 heures aujourd'hui, le temps qu'a pris le Club M pour marquer lors de la demi-finale de football l'opposant aux Mahorais. Un but de Kevin Pertico offre à Maurice la place en finale de ces Jeux des îles de l'océan Indien. Maurice se fait encore une fois la part belle des médailles d'or ce mercredi. L'athlétisme ou encore l'haltérophilie ont fait une bonne moisson. Et puis Maurice conserve sa place de leader au classement général, suivi de Madagascar et de La Réunion. Et puis à Rodrigues, cinq suspects arrêtés par la CID de Port-Mathurin ce matin pour soupçon de meurtre. Ils auraient mortellement agressé Désiré Laval François, 66 ans. Bonsoir à tous. Ils l'ont fait, les Patel Boys conduisent Maurice en finale de football de cette 10e édition des Jeux des îles de l'océan Indien. Le Club M a remporté son match en demi-finale contre Mayotte sur le plus petit des scores cet après-midi. Un match difficile qui a nécessité des prolongations et c'est Kevin Pertico qui a ouvert le score sur penalty. E la, nou pou diriz nou ver Kevin Pertico, ki, kan li finn rantre an deziem mitan, finn amenn tou so pwisans. Alor, Kevin Pertico, enn tre gran match zordi. Wi, mo pa dir ki mo fer enn tre gran match parski mo remersie mo bann koekipie parski san zot, zefor ki zot inn done, be, nou pa ti pou ariv ziska la zordi. Be, mwa, mo dedie sa eksplwa la mo bann koekipie, tou mo bann zwer, staff, antrener, parski antrener toultan krwar dan nou. Be, mo espere ki semin la, li pa aret la. Semin la, li aret lor meday dor. E la, La Réunion anfas? Wi, li kapav La Réunion, pe inport ki ladverser. Di moman nou kont nou, nou pa pou per personn. Parski nou prepare, nou prepare pou sa, be, mo kone, mo konfian ki nou pou amenn meday dor la dan Moris mem. Shanmuga Lagapen, vous avez suivi cette rencontre. Le remake de 2003 s'est concrétisé. Maurice sera face à La Réunion samedi prochain. Maurice est en finale de ces Jeux des îles de l'océan Indien. La délivrance est venue très tard, en deuxième période des prolongations, par l'entremise de Kevin Pertico sur penalty suite à une faute du gardien mahorais sur l'attaquant du Club M, Ashley Nazira. Le stade Georges V, plein à craquer aujourd'hui, a exulté à l'issue d'un match terne, sans beaucoup d'occasions, mais le public mauricien a poussé son Club M jusqu'en finale. Akbar Patel a réalisé l'exploit d'envoyer le Club M en finale. Et en face se dresse La Réunion, comme en 85, comme en 2003. Remake donc face à l'ennemi juré ce samedi. Un défi de taille qui attend les Mauriciens. Mais pour l'heure, on ne peut que se réjouir. Maurice est en finale. Merci beaucoup, Shanmuga. Et La Réunion s'est facilement qualifiée pour la finale en s'imposant face aux Seychelles. Score final 4-0. Ce match s'est tenu au stade Auguste Vollaire à Flacq cet après-midi. C'est le Réunionnais Joey Damour qui a ouvert le compteur, suivi de Loïc Rivière, de Sylvain Philéas et d'Alexandre Loricourt. C'était la folie à Curepipe cet après-midi. Les supporters étaient au rendez-vous pour assister au match Maurice-Mayotte en demi-finale de football. Ceux qui n'avaient pas de billet d'entrée n'ont pas perdu espoir. Ils ont attendu devant les portes du stade Georges V, une attente qui a fini par payer. Reportage de Kavina Ramparsad. San tike, Anoup s'est pointé avec ses amis à midi pour tenter sa chance. Et l'attente a été fructueuse. La, nou rod enn tiket la, pou nou rantre. Hein? Si bien, nou trase mem la. Sa bizin nou, nou peye, misie. Nou siport, nou siport nou pei. Nou vinn trase, pa'nn gagn biye, online, okenn par nou pa'nn gagn biye. Nou rod pou aste, me pa'nn gagne. Mem depi 1000 roupi, nou ti pou aste biye zordi la. Shezat était dans la même situation. Malgre pena biye, mo vinn siport Moris e mo extra kontan mo pei e nou pei, nou fierte. E mo finn tann dir ki pou les rantre mem pena biye, mo fer mo devwar, mo vini. À côté, il y avait Altav. Ce supporter dit avoir déboursé 1000 roupies pour son ticket. Non, pa ti ena biye. Nou bizin aste enn biye 1000 roupi lor black. E lor Facebook, ti pe vande 1000 roupi. E ena final la, mo panse final, tou pe vinn lor 2500 la. E ena boukou pe sirkile koumsa, me pena swa, nou pena swa, nou oblize. Score final, 1-0 pour Maurice. Les célébrations étaient toujours au rendez-vous à la sortie des tribunes. Match la ti siper interesan. E malgre letan e leta terin, kouma ti ete pandan avek sa lapli la, me Moris inn bien zwe. E bon, li pou gagn final aster, sa mem tou. Moi, franchement, vous dire, j'étais vraiment excitée. Mais vive Maurice, vive les footballeurs, on va gagner la finale. 1-0 Maurice. Mais Maurice a bien joué un petit peu, mais s'il joue comme ça contre La Réunion, il va se perdre. Ale Moris! Ale Moris! Ale Moris! Ale Moris! Match Moris bien zwe. Nou satisfe. Nou manz zot dimans. Final Moris 2-0. Je vous retrouve après la pause. Maurice continue de creuser l'écart au tableau des médailles. 19 victoires au compteur pour ce mercredi. Ashley Telvave a brillé dans l'épreuve du saut en longueur. Shleshla Lokiram et Evans Mouten se sont distingués aux 200 mètres sourds. Donc voilà, nous sommes avec Lokiram Slesha, qui est à sa médaille d'or. Elle a remporté la médaille d'or pour les 200 mètres saut. Azordi, li fier ki li gagn meday lor. Li antrene boukou. Li ti anvi gagn meday lor. E li mersi so coach ki antrenn li bien dir pou sa. So coach se Silvio Giovanni. E tou lafami, zot tou ki siport li. Remersi so lafami e tou. Demann li lantrennman, kouma finn pase? 6 zour par semenn, li antrene, li antrenn bien dir. Li fer boukou zefor. Li ti atann pou gagn meday dor zordi? Li ti pe anvi gagn lor pou so prop kontantman e kontantman so lafami, zot tou. Et Maurice qui conserve sa première place au classement général avec 58 médailles d'or, suivi de Madagascar avec un total de 35 médailles d'or. Dans l'autre partie de l'actualité, cinq suspects arrêtés par la CID de Port Mathurin ce matin pour soupçon de meurtre. Ils auraient mortellement agressé Désiré Laval François, 66 ans, dans la soirée de lundi à mardi dans la région de Anse Fémi. La victime a succombé après des coups reçus au visage et à la tête. L'interrogatoire des suspects se poursuivra demain. Une habitante de Cassis a été sauvagement attaquée par un chien de race qu'elle soupçonne d'être un berger allemand. Les faits se sont produits la semaine dernière à Beau-Bassin. La femme d'une trentaine d'années s'en est sortie après plusieurs points de suture. Une déposition a été consignée au poste de police de Barkly. Témoignage. Mo ti pe marse lor semin larout Beau-Bassin, mo trouv enn lisien vini, li fons lor mwa, se enn berze alman. Kan lisien la inn tom lor mwa, li desir mo linz lor mwa, li kap mo lazam avek li mord mo sevi. Ler mo pe kriye, "Ayo madam, lisien pe mord mwa, lisien pe mord mwa." Lerla madam la inn sot semin, vini, li kriye lisien la, lisien la pa ale lor mwa ditou. Gramersi, dan sa ler la, ti ena de misie pe vini, la de misie inn kriye, kriye. Apre 1 er tan, madam la inn rod enn transpor pou li amenn mwa dispanser. Finalman, enn misie inn arete dan enn 4x4, misie inn ramas mwa, inn met mwa ladan. Misie la demann mwa kot mo amenn ou, lopital oubien dispanser. Mo dir li kot pli pre. Misie inn propoz nou pou amenn nou pou kit nou dispanser. Kan nou al dispanser, lerla dokter inn donn mwa papie, inn dir mwa mo bizin al lopital, parski mo bizin al koud sa. Mo met trwa pwin dan mo lipie. Sa madam so lisien inn mord mwa la, inn res avek mwa. Tou, li pa mem demann mwa pardon, li pa mem demann mwa eskiz. Li zis pe get mo lipie, li pe dir mwa avek dokter, gramersi pa pli grav ki sa. Li verse, li get dan mo lipie, li trouve mo'nn gagn de trou. Li dir, "Oke, pena problem, mo kapav kit madam la, la mo ale." Mo bann fami inn vini, pe demann madam la, "Ou ti bizin atas ou lisien, ale la ou pa gagn drwa larg lisien." Mo belser inn dir li koumsa, "Nou pou al delavan, nou pa pou les sa tonbe madam, parski ou pa ti bizin kit mo belser koumsa." Madam la inn dir, "Li pa gagn traka li, li ena lalwa dan so lame, limem li bizin lapolis." Propriyeter inn dir mwa ki lisien la se enn lisien ras. Li vaksine, li fer so pikir, mo lipie pa pou gagn okenn problem. Mo enn mer selibater, mo ena kat zanfan. Plis lor la, mo mama andikape, mo bizin okip li. Mo fek gagn bebe, mo bebe ena 7 mwa. La, mo pa kone kouma mo pou fer. E mo travay, kot mo travay, mo pa dan lasirans. La, sa 10 zour la, mo pa pou gagn ni mo bonis prezans. Zot pa pou pey mwa sa 10 zour la. C'est ici que prend fin cette édition. Merci de l'avoir suivie. Je vous souhaite de passer une excellente soirée. L'info en continu sur le www.defimedia.info.